Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama YouTube channel Engki Jagar. Hiraukan aja yang apa yang ada di atas, guys ya, karena saya itu adalah konten kreator yang ibaratnya pesiran atau plesetan atau lesehan. Jadi dimanapun anda berada, marilah kita berjumpa kembali bersama teman saya yang namanya, nah, orangnya kemana, guys? Oh, tadi di sini ada nenek-nenek. Nenek-nenek punya ilmu apa nih itu hilang? Hei, kalian ada yang tahu kagak? Itu barusan ada nggak di sini. Lu pada ngeliat apa kagak? Gue tanya lu. Buset dah. Ah, tuh nenek punya ilmu apaan ya? La ilaha illallah, gue lagi ngonten begini bertamu jauh-jauh dari Indramayu. Lu bikin kopi. Tapi ditinggal ini dia, guys, yang saya tadi saya bicarakan, ini namanya Bapak Hitam. Ya, iya, kalau lagi begawe emang enak banget ini ya. Oke, kita tes dulu suaranya, ada suara mobil. Ini kita berjumpa bersama dengan Bapak Encam. Kata saya, Ence siapa lagi anu nih, apa namanya, nyapu menyapu. Ternyata ini ada Abang Zaki. Bang Zaki, gimana Bang Zaki? Kabar Bang Zaki? Ya Allah, pada sehat-sehat ya saudara semuanya, ya Allah. Ini gantian ini jadinya nih, Zaki ngayap, lu di rumah, Cam. Lu kan ada bocah gua nih. Udah kita balik. Ya terus kalau bocah udah balik berarti ngapa? Gak ada yang nemenin, bini gua kerja. Lah ajak lah. Ah, ah. Nih guys, laki idaman nih, guys. Pemuda pujaan jadi impian. Udah, lu gelar bangkur situ, gue bawa alat di luarnya, di luar, gue bawa tripod, tenang aja. Udah cepetan lo, gue pengen rapiin rumah lo. Lu mau kemana, Tong? Eh, bilangin dia harus gue nyukurin Encam dulu bentaran ya. Ya udah.